In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but more precisely, we will see en conclusion. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So, this lesson is about en conclusion. And the connector en conclusion can be translated into English as in conclusion, to sum up, finally, and to conclude. So we will see some examples with en conclusion. En conclusion, je tiens à remercier tous ceux qui ont contribué à la réussite de ce projet. En conclusion, je tiens à remercier tous ceux qui ont contribué à la réussite de ce projet. Nous avons examiné tous les aspects de la question. En conclusion, nous recommandons cette approche. Nous avons examiné tous les aspects de la question. En conclusion, nous recommandons cette approche. En conclusion, il est important de prendre en compte les opinions de chacun dans cette décision. En conclusion, il est important de prendre en compte les opinions de chacun dans cette décision. Le rapport détaille les résultats de notre recherche. En conclusion, nous avons constaté une tendance positive. Le rapport détaille les résultats de notre recherche. En conclusion, nous avons constaté une tendance positive.